dai sei seduto come il fuo chiave oh oh eh oh vai perché siamo passati sub anche io di superasciuto Grazie a tutti Salve carichissima Grazie a tutti Veramente le gambe è di merda Come sempre Quando arrivo qui sono già arrivato Merda Si era sposta su una rossa La lenta è persa Vedo qui manco dove sta andando Il partore mi ha dato 100 metri No c'è un pezzo qua strano No c'è strano No c'è un pezzo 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 Non sapevo che sono sempre distante Però sto fissato Se ne ha provato No c'è un pezzo No c'è un pezzo Non ricordo più un'altra Ma a parte dove andiamo Oh no sono stanco Ok Dove riprende Nel posto peggiore dove uno potesse fermarsi No Pensavo peggio Iscrivito No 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 Ma Ne No Non No e che a 2 allora mi sono anche affermato perché mi sono arrivate le gomitiere nelle nelle caviglie ma te non ti scendono no il cazzo ce ne andiamo ciò che aveva fatto la salita mi ha squagliato era bella